28 kawv tiqkawv, Yeqsur naef-euq khoertav baoq jav-eu garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, naef Saqdaq jaq-eu dawr-eu loq-a lor. Nyiq, naef Saqdaq miqyaq sheuq-awr yaq ciq yaq cu mr-eu baw-a lor. Smr, naef Saqdaq aqgar jawr ta. Aqyawf ghawrmawr baw mae lor. Oeq, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu ghaq aqsur ghaq-a. Ngaq, naef Saqdaq tsawrhaq-euq lafkhoer uvlar nya mae lor. Ardanq bae-eu dawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav yawqgar navluf naef jawr-eu gar tsawrhaqzaq jan-awr guvluf mae. Teumirnae, naef tsawrhaqzaq-anr maqya khaeq maqya khav maqya lavcawv ni, naef-anr sharjuq-eu laer arbawr uqmov doeni nymr nymr yaq tsov-awr damqnaeq lawrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaqzaq naef-anr maqghaqler-eu mirnae, teulof-aer janrluf mrluf-eu mae. Aerkhawf, naef taf-aer baoq jav dzaeq-awr naef-anr ghaqler nya-eu tiq ghaq jawr mae. Teughaq-euq garkawv ngar jamaeq ma. Narhaq sher. Lafkhoer paw-euq garkawv deuq. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lannuiv baq paw Gaqdaqlar mirkhanq-anr irkeuv-awr, Yeqsur lanq-anr nae dav dovlar ngae, naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq lmqbymr-anr nae dovlar-awr, Yeqsur jawrgar lar-eu mae. Naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq-euq lmqbymr-anr taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqnyaef dmq nya-a, maqpaftawf nya-a. Smrcav nae paftawf taq-euq khawf gheucaev-awr, smrkawq nae janq taq-euq khawf ngawqkhaef-eu mae. Tsawrhaq teughaq yanlarni tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Lmqbymr deuq lafkhoer maqaer, gawqjawq gawqdur doeni maqaer, uqcif nanghanr maqaer, maqtser pavni aqmyanluf gurluf-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr khawf khaqlo yur-awr nae jeq-euq mae. Yeqsur larluf-eu arcuiv garmanr kaq gar nae aqyawf yamawr ngae, Yeqsur jawrgar caevghae-awr, Yeqsur-euq maeqshi awv byav-awr uqduq tanq-euq mae. Aqyawf tersar yawkhav-aer guv-awr nae aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer taf te. Nawr ngaq-anr taqkhaeq taqkhav naeqlaf. Ngar nawq-anr tanqshar-eu ma laer aer-eu mae. Nawr aqjox-aer myanr te laer Yeqsur aqyawf-anr narhaq ngae, Ngamaf yawrmyaq-eu mirnae ngamaf-euq tsawrmyanr-aq, armur laer ma laer aernaeq-eu mae. Gawqjawq khoerjawq-eu baqgha-anr aqyaf tiq maf galuf mae. Naef khoerdeuq aqyaf khoermaf-anr bi ur-ir laf laer Yeqsur-anr tanqshar-eu mae. Yeqsur naef khoermaf tsawrhaq khoerghaq-anr nae bidov-ir-awr, aqyaf khoermaf-anr bi ur-ir-euq mae. Aqyaf khoermaf-euq lafkhoer naef ur-ir ngaejawr, mirtsaq baqgha pawnae saerka ghae-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq mae. Aqyaf khoerdeuq 2000 mawr byan-eu mae. Aqyaf bo-eu deuq meuq-anr caevghof ghae-awr, garkawv khoerdeuq meuq khawr-eu pu-anr jamaeq naeq-ir-euq mae. Khoermirnae, aqjox-aer pyeuflar-euq nga laer yasiq ni meuq yaq pu yaq deuq caevhaw lar-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur jawrgar larkeuv ngae, naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq maeqtsoeq dm-awr jawrluf gar yamawr-euq mae. Aqyawf-euq nuima yawbae lof-aer parmuiq khoflar-euq gar hawlar-euq deuq yamawr ngae, guv duidui-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr nae dov-ir naeqlaf laer aqyawfmaf Yeqsur-anr shar-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawr irkanr ghof-ir-awq. Yeqsur-anr shar-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr irkanr ghof-ir-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf-eu garkawv, nawq-euq arjeuq arca deuq-anr jamaeq naeq-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaq khoerghaq ghof-ir-awr, Yeqsur aqyawf-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr cawba naeq-eu garkawv, mirkhanq khoerkhanq doeni tiqgar sar-ir tiqgar ir-awr, aqcawq-anr yawkhav-aer jamaeq naeq-ir-euq mirnae, yagaq-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf yanqdui dui ler-euq mae. Arsaq saq-eu dawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq-aer heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Yeqsur-aq, naef Saqdaq-euq khoertav baoq jav-eu mae. Garkawv heu-euq lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr, Gaqdaqlar mirkhanq-anr Yeqsur irkeuv ngae, naef 2000 mawr ur-eu tsawrhaq tiq ghaq, tsawrhaq-euq lmqbymr-anr nae caevdov laf-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr shar-awr nae aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq-anr maqya khaeq maqya khavnaeq laf ni, ngar nawq-anr tanqshar-eu ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Naef yawjawf-or, nawr tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq laer Yeqsur aernaeq-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef aqjeq mirnae Yeqsur-anr teunav nav-aer uqduq tanqtanq-aer yashar juq-eu ta laer aernar, ardanq bae ngae mq khoertav tiqgar jawr-eu mae. Ardanq bae ngae aqyawfmaf mqtav ghaqkhaer mae. Mq khoertav jawr ngae iqbax mr-awr bi tae jae ka lef-euq mae. Teu taef-aer maqloq ni aqyawfmaf-euq gharduq siqbuir lanma laeqhmq taq-awr aryamq keuvlar nar, aqyawfmaf-anr siqbuir lanma-anr nyaef ur naeqlaf-eu ghaq Yeqsur mae laer siqnya-eu mirnae, aryamq maqkeuv lar-euq khawf, nawr ngamaf-anr khaeqle teq lor laer aer-awr nae, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr tanqshar-eu mae. Yeqsur-aq, naef-euq khoertav baoq jav-eu mirnae, aqyawfmaf Yeqsur aerdawq-anr ya narhaq-awr, Yeqsur-anr uqduq tanq-awr yatanq shar-eu mae. Naef Saqdaq khoerngae nae iqnan keuvni Yeqsur-anr guvluf mae. Yeqsur-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu lafkhoer naef ur-eu tsawrhaq heughaq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq cawba naeq nya. Tsawrhaq naef-aer maqjawr nya-eu uqtaf, maqya jaq maqya dawr-a. Cawq maqbaw maeqtsoeq khawf maqdm nermyawv ni jawr-awr, armawr kawf yawgav gav gav-aer saqluf gar Yeqsur siqnya-eu mirnae, naef urler-awr saqluf-eu teughaq-anr ghawqshaq gaq-awr naef taedov naeq-awr, yawoer lof-aer parbi muiq khof lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, mirtsaqzaq yawqghaq navluf-anr khawr-eu tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr aqyawf nae baetaq-euq mirnae, aqyawf yawr gaq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu jeq-aq, arsaq saq-euq maqbaw-a. Mqmaq maqbyav yazir zifluf mae. Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeufluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu mae laer aqdui aq jov-aer yasiq-eu nga laer aernar, garkawv heu lafkhoer Yeqsur garmanr kaq gar nae larluf ngae nae, naef yawjawf yamawr ngaejawr, caevghae laf-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-awr aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer Zaqmar Yeqsur-or laer, tersar yawkhav-aer gur-awr nae tanqshar-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Heugar hawngae jawr, Yeqsur-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu nga laer aqdui yasiq-awr yajan-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, yawshuif bipyeuf lar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Laftav paw-euq garkawv-anr hawngae, naef ur-eu tsawrhaq heughaq, tsawrhaq naeq-aer maqjawr nya-aer lmqbymr-anr taef-aer jawr-eu mae. Maeqtsoeq khawf maqdm, yawqha-euq ghawrmawr khawf ghawqshaq gaq-eu khawf maqsiq nyani, khaqlo yur-awr jeqjeq-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur lar-awr nae naeq-anr taedov ghaq ngae, aqyawf nuima yawshuif bae-eu lof-aer, nanqyuni muiqkhof lar-euq mae laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer aertaq-euq mae. Heumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymr nawq-euq ghawrmawr aq jov-aer pyeufluf-eu nya. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr yawshuif janpar naeqlaf mae lor. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr yawshuif janpar naeqlaf-euq gharduq yawshuif loq nya siq lor. Maqngeur nar, ngar lof-aer khaq-eu aqdzawq argan tiq ghaq pyeufluf-eu mirnae, Yeqsur khawf ngaq-anr maqgeuf mawf paq laer noeqluf te lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer taqnoeq. Sanqpaq Yeqsur maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Smrcawv smrcaev khawf, baqjiq-eu aqlaf lafkhoer irkeuv nar, yawmuiq-eu micaer taedov nya-eu lof-aer, nawr aqyawf-anr jan-awr ghoe nar, nawq-euq nuima nuinoeq yawshuif lavpar naeqlaf taef-a. Tsawrhaqzaq naef-euq baoq uqmov jawrluf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr yabuq-ir ni maqjanr nya-eu tsawrhaqzaq taef-aer pyeufluf-eu mae. Naef urler-euq tsawrhaq heughaq-anr hawsher. Aqyawf tsawrhaq-euq lmqbymr-anr taef-aer jawr-awr, uqcif nanghanr maqaer, niqguv guv-aer jawr-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya. Khaqlo yur-awr jeqluf mae. Maeqtsoeq khawf maqdm-eu uqtaf, tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni tov-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq naef urler-eu teughaq-anr naef taedov naeq-eu laer, smrcav nae khawf paf, smrkawq nae khawf paf-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqdeuq ni smrcav baercaev, smrkawq khawf ngawqkhaeq jir-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf muiqlar nyani maqcawba naeq nya. Heugar durni, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca lafkhoer nae oeka lef-eu tsawrhaqzaq deuq pyeuf-eu mirnae, iqbax anr-awr iqbax yaq pyeuf-eu mae. Iqbax yaq yawqghaq navluf, naef-euq baoq uqmov yabuq-ir ni maqjanr nya-a. Tsawrhaqzaq aqdui-anr naef-euq baoq uqmov nae bibuq-ir nyani tiq ghaq-iq maqjanr naeqlaf nya-a. Teumirnae, boermawf nyir paq-anr ghoe-eu khawf, gardanr maqtsoeq-a. Tiqjeq-iq maqcawba naeqlaf nya-a. Miqyaer khawr-eu Sanqpaq Yeqsur taef-aer cawba naeqlaf nya mae. Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-eu tsawrhaq-anr taef-aer bibuq-ir nya mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq arghaer anr-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mae. Ardanq bae ngae Miqyaer aer-eu, aqdui-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq-anr baekar-eu laer aer-awr, aqdui-euq ghawrmawr heu aqyawf-euq arghaer-anr durni baetaq-euq mae. Aqyawf-euq arghaer-anr dur-eu laer aer-eu-aq, tsawrhaqzaq khawmawr luf-eu khoertav paw-euq arghaer arsaer heudeuq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer nae dawv-anr taq-euq saflar arsaer arghaer-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer Miqyaer nae dawv-anr naeqlaf-eu arpoeq khav-eu saflar anr-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae. Laftav paw-euq garkawv-anr hawnar, naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur nae bimuiq bidzaq lar-awr, aqyaf 2000 mawr-anr bishir-euq gar aqdui yamawr-eu ma. Yeqsur aqyaf 2000 mawr-anr hawr-eu nuijeq nuijer-anr gaq-eu navmaqtser, tsawrhaqzaq-anr gaq dzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq daefzir saflar-aq, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf nae par khawf maqpar caev nya laer, Maqkuv yawhuiq 8 yawnyir 36 lafkhoer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq ghawrmawr shiqshaq jir paw tafler ni taef-aer povluf mae. Yeqsur nae naeq-anr taedov-awr, aqyaf 2000 mawr-anr urler-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq maqaer, naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq muiqlar jaqlar-eu gar aqyawfmaf yamawr-awr, ngamaf-euq mirkhanq-anr nae dov-ir laf laer Yeqsur-anr shar-eu gar aqduimaf yasiq yamawr-euq ma. Tsawrhaq heudeuq mrdov laf-euq jawqghaer-anr aqdui hawngae, naef nae paftawf taq-eu gar Yeqsur nae lavmuiq naeq-eu gar laqkhaq caer-eu navmaqtser, aqyawfmaf-euq aqyaf 2000 mawr shir-euq khoernav maqtser sawr poeq-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr uvlanr-eu navmaqtser, aqyawfmaf aqyaf maqya cu dzaq gar khoernav maqtser khanqlanr-eu mae. Aqyawfmaf daef-eu saflar-euq dawqkawq-anr yawbae pov paq-aer ghae-eu navmaqtser, mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiq yamq taef-aer yadaef-awr yadzaq yadawr gar aryaer yur-awr taqhuiq-awr povluf-eu mae. Aqyawfmaf-aq, aqcawq-euq gharduq guiqlanq baw-eu jeq-anr sharnoeq-eu navmaqtser, smrmuiq smrbaw bawlar-awr, yawqha ghawrmawr yadzaq yadawr-eu gharduq taef-aer jeqhuq sharnoeq-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir zif-eu jeq-anr pov paq-aer ghae-eu khawf, tiqkhaeq tiq yamq taef-aer yadaef-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-awr pov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr saflar paw laeqhmq taq ghaq ma lor laer sharnoeq-awq de. Miqyaer nawq-anr aq jov-aer cawba naeqlaf-eu garkawv nawr aqcawq-anr ya jamaeq naeq mae. Yeqsur nae lavtaq naeq ghaq-euq tsawrhaq khoerghaq nawq-euq maeqnan bi caw tae le laf laer Yeqsur-anr shar-eu khawf, Yeqsur aqyawf-euq maeqnan maqbi oe-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf bi ghof-ir-awr, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu garkawv aqcawq-anr bi jamaeq-ir-eu laer, Yeqsur aqyawf naeq-aer maqbi oe caw-aq. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr irkanr ghof-ir-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr cawba naeqlaf-eu garkawv nawq-euq arjeuq arca-anr jamaeq naeq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq teughaq irkanr ghof-ir-awr, Yeqsur aqyawf-anr arnavni cawba naeqlaf-eu garkawv, mirkhanq khoerkhanq-eu lafkhoer aqyawf yawkhav-aer maeqnaeq-eu mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf yanqdui dui ler nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq aqdui yawqghaq navluf, yawqha-euq nymr-anr ciqcurni jawr laer aer-eu maqngeur-a. Aqdui-anr cawba naeqlaf-eu garkawv, aqdui aqcawq-anr ya jamaeq naeq mae. Naef urler-awr taedov naeq-eu khoerghaq aqyawf muiqlar-eu garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-eu lof-aer, aqdui khawf aqdui-euq gar pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu garkawv nawr aqcawq-anr maeqnaeq-ir-awr, sarkir kamq maeqnaeq ma lor. Aqdui teulof-aer bimaeq naeq-eu laer kakhof naeqlaf-eu mae. Naef Saqdaq aqdui tsawrhaqzaq-anr khoeqgeuf-eu lavcawv-eu diqsaef-eu laer noeq-awr oe-eu mae. Laftav paw-euq garkawv-anr khawf ngae, naef tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer jawr taq-awr, maeqtsoeq maqbi dm. Tsawrhaq naeq-aer khawf maqbi jawrni yawqha-euq ghawrmawr-anr khaqlo jeq jeq-aer bi lavcawv-eu mae. Naef iqnan jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavluf lavsaer-awr bi cawv-ir-eu mae. Lavluf lavsaer-awr bi cawv-ir-eu maeqnan bi caw tae-eu laer gar yawkhav-aer mrluf mae. Yaqyaer dawr, yakhawf dawr, yamar dawr, jirbaq dawr, javghaq suf, aqcawq-euq myawqkhoeq aqcawq-anr lavluf lavcawv, aqcawq-anr diq, aqcawq-anr caejaq, khaqmiq sheu khaqyeu gar heudeuq bimr ni, naef Saqdaq ghaq bif luf mae. Heumirnae nawq-euq ghawrmawr-anr lavluf lavcawv lar-eu naef-euq baoq uqmov nawr buq-ir mawf nar, iqnan Yeqsur-anr janlar-awq. Nawq-anr gaq-awr cawba-awr bibuq-ir naeqlaf taef-a. Miqyaer-aq, arsaq saq ngae naef deuq siqbuir lanma lafkhoer bi urler ni, yawnaf-aer ghae ngae nae laeqhmq taq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv-eu lafkhoer aqyawf Yeqsur-anr aqjox-aer tanqshar-eu nga. Naef anrler-euq tsawrhaq khoerghaq Yeqsur larluf-eu gar garmanr kaq gar nae yamawr-awr, aqyawf jawrgar caev ghae laf-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-awr, aqyawf yawkhav-aer gurgur-aer aer-eu, Huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer taf te. Nawr ngaq-anr taqkhaeq taqkhav naeqlaf. Ngar nawq-anr shar-eu ma laer naef khoerdeuq Yeqsur-anr shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu tiqnan keuvlar nar, naef Saqdaq-anr aqgeu gar khaeqnaeq khavnaeq-eu nga laer aernar, siqbuir lanma-anr bi ur-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir khaeqnaeq khavnaeq mae. Siqbuir lanma-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, naef-eu dawq-anr narhaq-eu deuq naef naeq-aer tiqkawv lof-aer siqbuir lanma-anr ya ur-ir mae. Siqbuir lanma-anr maqur-ir mawf nar, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq laer ghaq bifnaeq-eu ma. Naef-aq, yawqgar navluf jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae ngae nae naef Saqdaq arlawr lafkhoer jawr-awr, erbav-anr murjur jurlar-euq lof-aer, tsawrhaqzaq lafkhoer khawf jawr-awr, aqyaf-euq lafkhoer khawf jawr-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur khawr-eu naef Saqdaq aqgeu ghaq bijawr mawf-eu nya. Aqgeu ghaq nawq-euq lafkhoer yawsanr bigeuf mawf nya. Naef Saqdaq-anr bijawr nar, luq-ir ser-ir-eu jeq keuvle taef-a. Sanqpaq Yeqsur-anr bijawr nar, mqmaq maqbyav yazir daef-eu saflar ya-eu mae. Teumirnae yawsanr heu nyiq ghaq lafkhoer aqgeu ghaq-anr bijawr te laer yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae caergeuf yawq.